Dans les petites rues du vieux Dunkerque, les peines de cœur d'un couple à la dérive. Les amours de Neige et Finch. Neige, il avait un loche pour Finch. Ils avaient été à la petite école ensemble. Elle savait pas une lettre grande comme la tour. Elle était restée un peu cadelle à cause des poquets d'eau, mais lui, il était fort capable. Hein. Ils étaient venus en connaissance, à toujours fait des bûches chaulées dans les rulettes ensemble, et aller chez Pichelel pour demander 200 types de tablettes à café et 2 sous à rendre et ma mère va payer une main s'il vous plaît, madame. et choper des grenades sur les tables du maire et crier dans les écuelles de cave Zwine plus de zindo, zwine plus de bluvdo. et ils étaient venus camarades. Neige, c'était encore un double mousse, mais c'était déjà un faux gaillard. Et avec son pelemuche sur le crâne de sa tête, il n'était pas indifférent. Il avait jeté ses amitiés sur Finch, une petite noirte que son père les mots subites. Neige y restait à la branche, dans le fond d'une petite clé, d'où ce qui faisait noir comme pec d'encre. Comme il était un peu narcieux, sa propriétaire, elle laissait exprès chauler des vieilles casseroles, des foufs, des loques et des éplus dans son corridor. Un vrai pec de mêle. Et elle le faisait d'arrêt. C'était plus vivable. Finch, elle causait à Neige depuis qu'elle avait jeté en voie à coup de boule un vieux jeune homme que son beau-frère Amni voulait pas qu'elle fréquente avec Svench. Il était venu tcholle dans sa tête par la courte boisson et il tournait autour comme un gouvernail de Bélandre. Mais Finch, il n'y avait pas un cheveu à dire sur sa tête. C'était pas une fille qui dérivait pour faire la jouasse, elle avait de la conduite. Finch, elle restait rue du Nord, chez sa matante qu'elle est encore vivante et parlante. Ça, c'était une embarrateuse de calme, madame. Quoique ça, toujours belle habillée, avec un beau chapeau sur sa tête en feutre. Elle avait des bletches, et elle les empilait sur sa tranche, comme on dit. Mais honnête avec ça. Elle aurait jamais fait quelqu'un trop court, ni pour Dieu, ni pour diable. Son venge, c'était un crayelobre. Elle avait été sa marraine de guerre. Il avait une blessure à son biche en descendant en bas du front, et ça c'est mauvais, hein. Il était plus bon pour le service. Sur le port, il travaillait en journée, et elle veillait au grain. Elle louchait sur ses locations pour pas qu'il va au cabaret en revenant avec. Chez sa matante, Finch, elle l'avait dû. Toujours quelque chose à faire. Finch, mets l'eau bouillante sur le feu. Finch, mets 2 œufs durs à cuire. Finch, va chercher 2 sous de stazane chez Dichemeux le pote pour frotter les couteaux à ta matante. C'était toujours Finch. Et cette fille, elle l'avait fort dû. Elle avait voulu avoir une belle robe rose, mais sa matante, elle disait pour ses raisons. Prends du drap d'hospice, c'est plus mieux qu'autre l'ordu. Tous les jours au soir, Finch, elle allait buquer sur les carreaux à Neige. Tellement elle voulait plus rentrer dans le corridor, par rapport qu'un jour, la propriétaire, elle s'accamuchait dans les lieux pour jeter des siaux d'eau sur ses effets du dimanche. La propriétaire de Neige, avec son slèvre-mule, elle était sec comme un maritime double plié en 4. Elle vivait avec un grand molefique de bonhomme, sale comme un peigne sur ses affaires, et noir comme potiche. Ses cheveux tenaient raides par la crasse, et massard à la fois, il aurait pu faire des frites pour tout Dunkerque avec. Comme de juste, Finch, elle l'a traité plus bas que le sable. Que mon laboire, il me sert de poison. Si je vois une police, je te fais ramasser, espèce de sale berlouque. Et ça a venu du vilain. D'un mot, c'est venu à un autre. Elle est venue dans ses collets, mais elle a cassé un carreau. Neige, il a dû déménager. Mais Finch, elle savait de rien. Et elle venait toujours buquer à sa maison. Ben lui, il répondait plus, hein. Alors, Finch, elle est venue quatre lames, dans un grand accablage. Elle avait plus de goût pour 104 heures. Et même qu'elle allait du haut et du bas, au respect que je vous dois. Elle a tout fait lire en bas dans une cave. Elle a été servie à Quadipre. Elle a fait une neuvaine à Saint-Rita pour les causes désespérées. Et il y avait rien qui faisait. Même qu'un jour, qu'elle était au redel, elle a voulu prendre sa vie et elle s'est achetée par la fenêtre du rez-de-chaussée. Et maintenant, son bon ami Neige, il garde plus auprès d'elle. Pourtant, il faisait fort du cas d'elle. Voilà ce que c'est que de se retourner les sangs, hein.